relate 2 kiri 1 atas kanan, 1 atas relate tidak bekerja, 2 kiri bawah 1 level tidak terbaca, tolak belur lono late jalur satu level koneksi terkoneksi tar jalan left lewat 2 atas selenoid kita atasi relay dulu yang mati. Caranya kita buat dulu guys, yang balik sih kita jumper kabel di kaki IC 65003 di pin 15 relay ke jalurnya relay ya, pin IC 65003 nomor 15 pin 15 ke jalur relay. IC 65003 pin 15 langsung jumper ke J28 jalur relay, terbalik ke atas colok esek lur pakai cetak. Nah wes jelas lur step 2 mengatasi dasar atau suara hilang jumper IC 65003 pin nomor 16 ya ke jalur J26 kabel itu nomor 16 ke J26 kabel.
3. Berhubung saya tidak punya IC 65003, kita modif lur, yang penting awet lur. Cara mengatasinya atau modifnya, kita jumper IC 65003 pin nomor 1 sama pin 16, kita kasih kapasitor ya lur. Kapasitor 10 nanofarad, pasang di pin nomor 16 sama nomor 1. Beralih lur, subscribe, like, share, komentar. Subscribe gratis lur, subscribe pin nomor 1 karo pin nomor 16. Rekomendasi pakai kapasitor 103 atau 10 nanofarad ya. Cabutan boleh lur, banyak lur. Kapasitor umum lur. Jangan lupa subscribe, like, komentar. Subscribe gratis lur. Oke, seperti ini. Kita tes dulu. Nyalakan dulu. Kita nyalakan. Nah, udah bunyi. Udah bunyi lur. Suaranya udah muncul. Udah oke. Tadi lur, kita coba lur. Oke lur, sekian sampai di sini video saya lur. Terima kasih. Subscribe lur, komentar, like, share. Nantikan video selanjutnya lur. Sampai sini. Oke, terima kasih. Salam. Jangan lupa di subscribe gratis.